al servizio. Primo servizio della Viarelle. E subito time out chiesto dalla Viarelle, Valentina Nuno. Si rientra in campo in questa finale, terzo quarto posto. Palla al servizio, questa volta Villarreal, 11, Paramuti. Biagi. Costa. E vince per Napoli, Zabotti. Carter alla battuta. Non riesce l'attacco della DRL. Ancora Carter. Trova il nastro della rete Zabotti. Consoli al servizio. Ma prima c'era un time out richiesto dalla VD, preso da Montagna. L'ataco! Filtrazione a rete della Schiadraga. Tozzoli alla battuta. Palla nelle mani della PLR, Battistelli al servizio. sostituzione per la DRL, con il numero 12 esce Federico Consoli e con il numero 22, con un applauso, entra Gabriel Barangean. Ma c'è una sostituzione per la UTI, con il numero 10 esce Alessandro Cadamuro e con il numero 5, con un applauso, entra Giulio Emanuele Giannello. Si ferma sul nastro e chiude il cambio. La UTI personal time, rientra con il numero 10, Cadamuro. Complimenti per le scarpe, Giannello. Cambio anche per la IRL, esce con il numero 22 Gabriele Barancean e rientra Federico Consoli. In out l'ataco di Zelotti. 14 a 14. 15 a 14 per la IRL. Si ferma sul nastro la battuta di Zelotti. Dalla corte. Alza le man.